He tini nora orang tam ni bagai yang mau heklai kelai mana kelai kya? Jeng tini orang bubagaran ni sengkara je sarat di perasaan jeng waria je to fane je kiri kerana je to ham khane bagi to fane bagai jeng to tara di pramata di WF te YTF rak jeng thansa te joto di prasar unis ta thansa khaye jeng tini je rampodo jamatia engate baire buti te u tini dara de buti boroni te kasa borot di prasar bumute to dalale khakate je tin bubana mangli te borong e titena tini bubara mali sota mani abane jas jeng tini korbuk por chonstina jeng thansa khlaye amtai bubagara hang pirang khamani ba amtai mangli songmana jeng khadumung te tamnai bubagara na mangli sok mane chini dofa di prasana sok mani klayo moni bagai jeng dukho nangai borno jeng phunuk khaborni kasto khayo korbuk sab dibi chona jeng borna kasto khayar borni mane aro borni simaleng snam kha korbuk haisi borno jiti prasana bemang khane haisi jeng borni te tinara kasto aro jeng dini kasto khlayo borni je rampoto reboti te bai patagena je di prasana mung jeng mangli borni phola hamiano jeng sokaro haibana phola ka hamung phaisi ndoro haisi somane psinti kai Abai kana tai kaisa sengna musung mani hingke tini oro norok khadui je mampli soklai mani bising tei kobangma abai khlaino kobangma thayano miani simi chengi tongo nge pheba abai khlai sokmani rok le norok nung tabuk tam sanani musung bubagrano mi abai khlaino teri mairango bini mampli thepawai bono khopti musui lathirika abuni bising tei ningtamno sanani musung naidi monang sana musungo je bubagrano tini je boro lathirinai mana bubagrana ase joto sarati prani je bubagra joto tipe samai khanangi botini to fani bagi samkhai taman no tini kasuna ne bagai te bubagra thansa kasuna bagai tini chini borokno 70 bosam taka use khaijaka bebar khaijaka buindo phai om tekena mi awa kaisa buini bisingti use khaijaka o borok abar use khaijama gina bubagra bate khaika phiaba om tahe borok tini phungo jengnu kha social media borok phum malari se nam chobu o borokno je borok Mia dia de mairangga bubarna mangna thina abarna jena de buini to phani ingjangke tin borno butte ke use khaijang na nge buchi siri khaji siri te use ta khaijak siri 70 bosor use khaijak ba amta use ta khaijak siri ni sangko bugo de nor proman lu khaje ne di buin to phatana khumari ramso aba sarati prasar lu korna di tin borno baki use khaijak abai jara takba rang puisa ni bai bongjang je kono bai bara lu khaijak na nor rangna ta handa siri to phana baki paisa wansu siri abagai bubagar ne je thansa ni takon nor bubagai use khaijak thansa abagai o thansa phana baki chung kobok siwais nka abai kana mia bubagrano lathire khopti musunai abo hingke ki bosaim sejung joli wi dab hai klai mani klaina hingke bui bono dagi wi de bo hai klai mani klaina mong hangke aro duita topik tongo ang tasi pule saga je bui aro jaga bono pamber nai borok tongo tolate cabir nai tongo hangke cabir jak hangke chini borok ro phunu kam ta eke te bak sak sak o credit nana musmane different ang khaimano ang ani dofa ti prasana ang buthari mano apa se bo phunu mansi abo mana an bubak nana bo kutu musogara 70% pora samunang liya